Poème des voyages en Orient. Vers pour Mel Malagamba. Fontaine au bleu miroir, quand sur ton vert rivage, la rêveuse lilas dans l'ombre vient s'asseoir, et sur tes flots penchés y jette son image, comme au golfe immobile une étoile du soir. D'un mobile frisson tes flots dormants se plissent, on n'en voit plus le fond de sable ou de roseau, mais de charme et de jour tes ondes se remplissent, et l'œil ne cherche plus son ciel que dans tes eaux. Tu n'es plus qu'un reflet de ravissantes choses, yeux bleus comme ces fleurs qui bordent ton bassin, dents de nacre riant entre des lèvres roses, globe qu'un souffle pur soulève avec le sein. Cheveux nattés de fleurs que leur poids fait pendre, anneau qui de ses doigts relève le carmin, perles bruyant sous l'onde et que l'on croit y prendre, comme son sable d'or en y plongeant la main. Ma main s'étend sur toi, sourd sous cet ombre-nage, de peur que par le vent tout ne soit effacé, et mes lèvres voudraient, jalouses du rivage, boire ces flots heureux où l'image a passé. Mais quand Lila, riant, se lève et suit sa mère, ce n'est plus qu'un peu d'eau dans un bassin obscur. Je goûte en vain les flots du doigt, l'onde est amère, et la vase et l'insecte enternissent l'azur. Eh bien, ce que tu fais pour ces flots, jeune fille, sur mon âme à jamais la beauté le produit. Il y fait et jour tant que son œil y brille, dès que son œil se voile, hélas, il y fait nuit. Gethsémani, ou la mort de Julia. Je fus dès la mamelle un homme de douleur. Mon cœur, au lieu de sang, ne roule que des larmes. Ou plutôt de ces pleurs Dieu m'a ravi les charmes. Il a pétrifié les larmes dans mon cœur. L'amertume est mon miel, la tristesse est ma joie. Un instinct fraternel m'attache à tout cercueil. Nul chemin ne m'arrête, à moins que je n'y voie quelque ruine ou quelque deuil. Si je vois des champs verts qu'un ciel pur entretienne, de doux vallons s'ouvrant pour embrasser la mer, je passe et je me dis avec un rire amer, place pour le bonheur, hélas, et non la mienne. Mon esprit n'a d'écho qu'où l'on entend gémir. Partout l'on pleura mon âme à sa patrie, une terre de cendres et de larmes pétries, et le lit où j'aime à dormir. Demandez-vous pourquoi, je ne pourrais le dire. De cet abîme amer, je remuerais les flots. Ma bouche pour parler n'aurait que des sanglots. Mais déchirez ce cœur, si vous voulez y lire. La mort dans chaque fibre a plongé le couteau. Ces battements ne sont que lente agonie. Il n'est plein que de mort comme d'hégémonie. Toute mon âme est un tombeau. Ah, quand je fus au bord où le Christ voulut naître, je ne demandais pas les lieux sanctifiés. Les pauvres jetaient les palmes sous ses pieds, où le Verbe à sa voix se faisait reconnaître, où l'Hosanna courait sur ses pas triomphants, où sa main arrosait les pleurs des saintes femmes, essuyant de son front la sueur et les flammes, caressait les petits enfants. Conduisez-moi, mon Père, à la place où l'on pleure, à ce jardin funèbre où l'homme de salut, abandonné du Père et des hommes, voulu, suit le sang et l'eau conçus avant qu'on meure. Laissez-moi seul. Allez, j'y veux sentir aussi ce qu'il tient de douleur dans une heure infinie. Âme de désespoir, mon culte est l'agonie. Mon hôtel à moi, c'est ici. Il est au pied poudreux du jardin des Olives, sous l'ombre des remparts d'où s'écroule à Sion. Un lieu d'où le soleil écarte tout rayon, où le cédron tari filtre entre ces deux rives. Josaphat en sépulcre y creuse ses coteaux. Au lieu d'herbe, la terre y germe des ruines,
et des vieux troncs minés, les traînantes racines, fendent les pierres des tombeaux. Là, s'ouvre entre deux rocs la grotte ténébreuse, où l'homme de douleur vint savourer la mort, quand, réveillant 3 fois l'amitié qui s'endort, il dit à ses amis, « Veillez, l'heure est affreuse. » À lèvres, en frémissant, croûte encore étanchée, sur le pavé sanglant les gouttes du calice, et la moite sueur du fatal sacrifice sue encore au flanc du rocher. Le front entre mes 2 mains, je m'assis sur la pierre, pensant ce qu'avait pensé ce front divin, et repassant en moi, de leur source à leur fin, ces larmes dont le cours a creusé ma carrière. Je repris mes fardeaux et je les soulevai, je comptai mes douleurs, mort à mort, vie à vie, puis dans un songe enfin mon âme fut ravie. Quel rêve, grand Dieu, je rêvais. J'avais laissé non loin, sous l'aile maternelle, ma fille, mon enfant, mon souci, mon trésor. Son front à chaque été s'accomplissait encore, mais son âme avait l'âge où le ciel les rappelle. Son image de l'œil ne pouvait s'effacer. Partout à son rayon sa trace était suivie, et, sans se retourner pour me porter en vie, nul père ne la vit passer. C'était le seul débris de ma longue tempête, seul fruit de tant de fleurs, seul vestige d'amour, une larme au départ, un baiser au retour, pour mes foyers errants une éternelle fête. C'était sur ma fenêtre un rayon de soleil, un oiseau gazouillant qui buvait sur ma bouche, un souffle harmonieux la nuit près de ma couche, une caresse à mon réveil. C'était plus de ma mère, hélas, c'était l'image. Son regard par ses yeux semblait me revenir. Par elle, mon passé renaissait à venir. Mon bonheur n'avait fait que changer de visage. Sa voix était l'écho de 10 ans de bonheur. Son pas dans la maison remplissait l'air de charme. Son regard dans mes yeux faisait monter les larmes. Son sourire éclairait mon cœur. Son front se nuançait à ma moindre pensée. Toujours son bel œil bleu réfléchissait le mien. Je voyais mes soucis teindre et mouiller le sien, comme dans une eau claire une ombre redressée. Mais tout ce qui montait de son cœur était doux, et sa lèvre jamais n'avait un pli sévère. En joignant ses 2 mains dans les mains de sa mère, pour prier Dieu sur ses genoux, je rêvais qu'en ces lieux je l'avais amenée, et que je la tenais belle sur mon genou. Un de mes bras portant ses pieds, l'autre son cou, ma tête sur son front tendrement incliné. Ce front, se renversant sur le bras paternel, secouait l'air bruni de ses tresses soyeuses. Ses dents blanches brillaient sous ses lèvres rieuses, qu'entr'ouvrait leur rire éternel. Pour me darder son cœur et pour puiser mon âme, toujours vers moi, toujours ses regards se levaient, et dans le doux rayon dont mes yeux la couvraient, Dieu seul peut mesurer ce qu'il brillait de flammes. Mes lèvres ne savaient d'amour où s'opposer. Elle les appelait comme un enfant qui joue, et les faisait flotter de sa bouche à sa joue, qu'elle dérobait au baiser. Et je disais à Dieu, dans ce cœur qu'elle enivre, « Mon Dieu, tant que ses yeux luiront autour de moi, je n'aurai que des chants et des grâces pour toi. Cette vie en fleurs, c'est assez de revivre. Va, donne-lui ma part de tes dons les plus doux, et feuille sous mes pas ses jours en espérance. Prépare-lui sa couche, entr'ouvre-lui d'avance les branches aînées de Nipou. Et, tout en m'enivrant de joie et de prière, mes regards et mon cœur ne s'apercevaient pas que ce front devenait plus pesant sur mon bras, que ses pieds me glaçaient les mains, comme la pierre. Julia, Julia, d'où vient que tu pâlis? Pourquoi ce front mouillé, cette couleur qui change? Parle-moi, souris-moi. Pas de ces jeux, mon ange. Ouvre-moi ces yeux où je lis. Le bleu du trépas cernait sa lèvre rose. Le sourire y mourait à peine commencé. Son souffle raccourci devenait plus pressé, comme les battements d'une aile qui se pose. L'oreille sur son cœur, j'attendais ses élans, et quand le dernier souffle eut enlevé son âme, mon cœur mourut en moi comme un fruit que la femme porte mort et froid dans ses flancs. Et sur mes bras roidis portant plus que ma vie, tel qu'un homme qui marche après le coup mortel, je me levai debout, je marchai vers l'autel,
et j'étendis l'enfant sur la pierrette tiédie. Et ma lèvre, à ses yeux fermés, vint se coller, et ce front déjà marbre était tout tiède encore, comme la place au nid de l'oiseau d'une aurore vient à peine de s'envoler. Et je sentis ainsi, dans une heure éternelle, passer des mers d'angoisse et des siècles d'horreur, et la douleur combla la place où fut mon cœur. Et je dis à mon Dieu, je n'avais qu'elle. Tous mes amours s'étaient noyés dans cet amour. Elle avait remplacé ceux que la mort retranche. C'était l'unique fruit demeuré sur la branche, après les vents de mauvais jours. C'était le seul anneau de ma chaîne brisée, le seul coin pur et bleu dans tout mon horizon, pour que son nom sonnât plus doux dans la maison. D'un nom mélodieux, nous l'avions baptisé. C'était mon univers, mon mouvement, mon bruit, la voix qui m'enchantait dans toutes mes demeures, le charme, le souci de mes yeux, de mes heures, mon matin, mon soir et ma nuit. Le miroir où mon cœur s'aimait dans son image, le plus pur de mes jours sur ce front arrêté, rayon permanent de ma félicité, tout est donc rassemblé, Seigneur, sur un visage. Nous fardeaux comme mon cou sa mère suspendait, yeux où brillaient mes yeux, âme à mon sein ravi, voix où vibrait ma voix, vie où vivait ma vie, ciel vivant qui me regardait. Eh bien, prends, assouvis, implacable justice, d'agonie de mort ce besoin immortel. Moi-même je l'étends sur ton funèbre autel. Si je l'ai tout vidé, brise enfin mon calice. Ma fille, mon enfant, mon souffle, la voilà. J'ai coupé seulement ses deux tresses, dont elle m'enchaînait hier dans ses caresses, et je n'ai gardé que cela. Un sanglot m'étouffa, je m'éveillai, la pierre suintait sous son corps d'une sueur de sang. Ma main froide glaçait mon front en y passant. L'horreur avait gelé deux pleurs sous ma paupière. Je m'enfuis. L'aigle au nid est moins prompt à courir. Des sanglots étouffés sortaient de ma demeure. L'amour seul suspendait pour moi sa dernière heure. Elle m'attendait pour mourir. Maintenant tout est mort dans ma maison aride. Deux yeux toujours pleurants sont toujours devant moi. Je vais sans savoir où. J'attends sans savoir quoi. Mes bras s'ouvrent à rien et se ferment à vide. Tous mes jours et mes nuits sont de même couleur. La prière en mon sein avec l'espoir est morte. Mais c'est Dieu qui t'écrase, ô mon âme. Sois forte. Baisse sa main sous la douleur. Vers écrit à Balbec, mystérieux désert, dont les larges collines sont les eaux des cités dont le nom a péri. Vaste bloc qu'a roulé le torrent des ruines, immense lit d'un peuple où la vague a tari. Temple qui, pour porter vos fondements de marbre, avait déraciné les grands monts comme un arbre. Gouffre où roulerait des fleuves tout entiers. Colonne où mon œil cherche en vain des sentiers. Des piliers d'arceaux profondes avenues, où la lune s'égare ainsi qu'au sein des nues. Chapiteaux comme mon œil mêle en les regardant. Sur l'écorce du globe immense caractère, pour vous toucher du doigt, pour sonder vos mystères, un homme est venu d'Occident. La route, sur les flots, que sa nef a suivi, a déplié 100 fois ses roulants horizons. Au gouffre de l'abîme, il a jeté sa vie. Ses pieds se sont usés sur les pointes des monts. Les soleils ont brûlé la toile de sa tente. Ses frères, ses amis ont séché dans la tente. Et s'il revient jamais, son chien même incertain ne reconnaîtra plus ni sa voix ni sa main. Il a laissé tomber et perdu dans la route l'étoile de son œil, l'enfant qui, sous sa voûte, répandait la lumière et l'immortalité. Il mourra sans mémoire et sans postérité. Et maintenant,
Assis sur la vaste ruine, il n'entend que le vent qui ronge son moqueur. Un poids courbe son front, écrase sa poitrine. Plus de pensée, plus de cœur.